Атӑл леш енне те ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитӗ. Кӑвак ҫулӑма кунта Мари тӑрӑхӗнчен парса тӑрӗҫ. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Йӑлӑмри ҫут ҫанталӑк газӗн пӑрӑхӗсем ҫул хӗррипе иртмелле, ҫавӑнпа та кунти йывӑҫсене касса тымарӗсене кӑклаҫҫӗ. Ҫырма-ҫатраллӑ вырӑнсене хӑйӑр тултарса тикӗслеҫҫӗ. Ӗҫ пӗр самантлӑх та чарӑнмасть. Пӗтӗмӗшле магистраль тӑршшӗ 52 ҫухрӑм, 31 ҫухрӑмӗ Чӑваш Ен урлӑ иртет. Йӑлӑмра вырнаҫнӑ 2470 ытла кил-ҫурта тинех кӑвак ҫулӑм ҫитмелле. Ҫак ӗҫе паянхи кун пӗрле йӗркеллӗ туса пырас тесе пирӗн Чӑваш Республикипе «Газпром» хушшинче синхронизаци планне алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Вот ҫак план тӑрӑх илсен эпир ҫак ҫул вӗҫнелле, 20-мӗш ҫул вӗҫне ҫак газопровода, пысӑк давлениллӗ газопровода пӗтӗмӗшле туса пӗтерсе технологи пайне ӗнтӗ туса пӗтерсе ҫак газопровода давленипе лартса хумалла. Документсене экспертиза витӗр кӑларнӑ хыҫҫӑн поселокри урамсенче пӑрӑхсем хума тытӑнӗҫ. Йӑлӑмра тӗпленнисемсӗр пуҫне кунта кану ҫурчӗсемпе лагерьсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем те ҫут ҫанталӑк газне кӗтеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле газификаци ӗҫӗсене туса пыни вӑл икӗ пайра палланать, каларӑмӑр ӗнтӗ. Пӗрремӗш ҫак пысӑк давленилле пайӗ вӑл ӗнтӗ ҫитет ҫак поселок Октябрьскине ҫитиччен. Малалла пуҫланать ӗнтӗ ҫак ялсене газ кашни киле ҫитесси. Вот ҫак иккӗмӗш пайӗ вӑл пирӗн Чӑваш Республики бюджет шучӗпе тӑвӗнӗ. Ҫак ӗҫсене туса пыма пӗтӗмӗшле 154 миллион уйӑрса парӑпӑр. Кӑҫал 46 миллион палӑртса хунӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем пирки те манман. Велосипедистсемпе ҫуран ҫӳрекенсем валли уйрӑм ҫул тума палӑртнӑ. Унӑн тӑршшӗ 18 ҫухрӑм ытла пулӗ.